Ida katur ring Bapak ring rahina mangkin, ring rahina Buda, pinanggal 21 Februari 2024, pacetokan basa Bali dalam rangka memperingati Bulan Basa Bali secara resmi Bapak buka. Nah, itu semua dari kami, semua dari panitia, semua Bapak Ibu Guru, kirang langkung Bapak Guru, sinampura banget, Bapak Dinas antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Om Santi, Santi, Santi. Ida dané sareng sami sané dahat wangiang titiang. Parikrama sané mangkin jagi kairing antuk nembangan lagu kebangsaan Indonesia Raya. Antuk punika titiang nunas mangda Ratu Ida Dané ledang ngadeg riin ajebos. Majeng ring pangantar lagu, durus. Nggak boleh menganyam ya, tapi kalau joget nggak boleh menganyam. Stop musiknya. 7D, mana peserta 7D? Ya. Juara dua adalah kelas 7FA. Mana? Yang terakhir, juara tiga adalah kelas 7G. Baik, silakan kembali ke tempat kalian ya.